Биһиги бу төрдүс тохтобулга Суорун ыллыктарыгар кэлэн турабыт. Гражданскай сэрии сиэртибэлэригэр турбут бэлиэҕэ кэлэн сибэкки дьөрбөтүн уурдубут. Оннуттан бу төрдүс тохтобулбут биһиэнэ гражданскай сэриигэ, гражданскай сэрии сиэртибэлэрин үйэтитиигэ ананар. Тыынча тоҕус 121 сыллаахха гражданскай сэрии саҕаламмыта. Бары билэрбит курдук, Чөркөөх оччолорго тыынча 930 сылга дылы улуус киинэ этэ. Онон бу гражданскай сэриини үрүҥнэр кэлиилэрин барыыларын Кыһыл дружина манна тэриллиитин илэ харахтарынан көрбүт нэһилиэнньэ буолар. Тыынча 921 сыллаахха гражданскай сэрии хаҕаланыыта үрүҥнэр кэлэллэр диэн онно утарылаһарга анаан бу Чөркөөххө күһүн бастакы Кыһыл дружина тэриллибитэ. Онон биһиэхэ бу Чөркөөххө тэриллибит Кыһыл дружина быйыл күһүн 100 сааһын туолар. Биһиги ол иһин маны бу ыллыктарга тохтобулга киллэрдибит. Тыынча 921 сыллаахха Кыһыл дружинаны тэрийиигэ куораттан тахсан эмиэ салалталар, коммунистар тэрийсибиттэрэ. Манна бастакынан коммунистар киирбиттэрэ. Оннуттан нэһилиэк, биһиги түөрт нэһилиэкпит дьоннорун Кыһыл дружинаҕа суруйбутунан барбыттара. Уонна Кыһыл дружина байыастарыгар кэтэр итии таҥаһы, миинэр көлөлөрүн нэһилиэктэринэн сылдьан эмиэ биһиги нэһилиэк дьонноро хомуйбуттара. Тыынча 921 сыллаахха ол тэриллибит Кыһыл дружина бу Тааттаҕа эрэ буолбакка, республикаҕа тиийэ гражданскай сэриигэ улахан оруолу ылбыта. Ол курдук кэнники куоракка киирэн баран Маҕанынан, Төхтөрүнэн, Амманан гражданскай сэриигэ биһиги дьоннорбут эмиэ кыттыбыттара. Тыынча 921 сылга ахсынньы ыйга Үрүҥнэр олох кэллилэр, чугаһаатылар диэн манна баар Кыһыл дружина дьонун байыастарын дьиэ кэргэттэрин кытта куоракка ахсынньыга көһөрбүттэрэ. Онон тохсунньу ыйга 1922 сыллаахха Чөркөөх бэйэтэ уже Кыһыл дружиналар көспүт дружина көспүтүн кэннэ олордохторуна үрүҥнэр кэлэннэр Чөркөөҕү ылбыттара уонна бэйэлэрэ талбыттарынан дьаһайбытынан барбыттара. Ол кэлэннэр ревкомнар диэн бу түөрт нэһилиэкпититтэн ревком чилиэннэрин ревкомнары тутан аҕалан нардомҥа хаайбыттара уонна онтон дьоннору кэрийэннэр, дьоннору тутаннар аҥардас Чычымахха киллэрэн уонтан тахса киһини ытан солооһуҥҥа өлөрбүттэрэ, онтон куотан баралларыгар ол өлөрүллүбүт дьону барыларын умаппыттара. Онно киирэн холобура биһиттэн биһи нэһилиэктэн Манчурин Матвей, Манчурин Илларион, Манчурин Капитон, Быраганнуров Семен, Петрухин Семен, Попов Николай, Авакумов Пут, Слепцов Николай, Слепцов Семен, Захаров Николай, Попов Афанасий байыастар өлөрүллүбүттэрэ ол гынан бары хорохторо ити разведка сылдьаннар аара тоһуурга ол иһигэр аара тоһуурга өлбүккэ өлбүттэр байыастар ортолоругар баара Платон Алексеевич бииргэ төрөөбүт убайа Никита Слепцов. Манна Чөркөөххө нардомҥа хаайыллан сытар дьонтон сэттэ киһини манна аҕаланнар, бу Акыйа томторугар аҕалан, бу биһиттэн көстөр тыаҕа Охоноон тыата диэн, диэн ааттыыбыт, итиннэ кинилэри өлөртөөн ревком чилиэннэрэ буолалларын иһин уонна Белолюбская Домна диэн оннооҕор биир дьахтары бу кэргэнэ эмиэ кыһыл дружинаны кытта күрэспитэ диэн ааттааннар кэргэнин оннугар кинини тутан аҕалан манна өлөрбүттэрэ. Бу кинилэр кэриэстэригэр туруоруллубут бэлиэҕэ памятнига памятникка биһи турабыт уонна ити дьоннорбут ааттара манна суруллан турар. Манна Акыйаҕа өлөрүллүбүттэрэ Айнитов Кирик Данилович диэн ойуун ууһун ревкома 1921 сыллаахха бу кыһыл дружинаҕа киирбитэ. Новгородов Алексей Гаврильевич диэн Бансал диэн ааттыыллар эмиэ ойуун ууһугар ревком бэрэссэдээтэлэ кыһыл дружина байыаһа Манчурин Семен Дмитриевич диэн ойуун ууһун киһитэ бу эмиэ 1921 сылга күһүн кыһыл дружинаҕа киирбитэ уонна кинини манна аҕалан ытан бараннар өллө диэн охтон түспүтүн хаарынан көмөн баран барбыттарын кини мантан чугас өйдөнөн кэлэн чугас баар ыалга киирбитин долбурукка таһааран саһыарбыттар онтон таһааран хадархааччыны ыйан ыыппыттар ол онно тиийбитигэр дьоннор үрүҥнэргэ үрүҥнэр ыстааптарыгар тыллаан биэрэннэр кинини кистээн аҕаланнар эмиэ манна өлөрбүттэр ол өлөөрү туран ытыллаары туран советскай былаас туругурдун диэн бу Манчурин Семен Дмитриевич хаһыытаабыт. Слепцов Михаил Петрович диэн быыта уолун эмиэ бойун уутун ууһун киһитин аҕалан эмиэ ревкомнаабыт киһини манна манна Чычымахха киллэрбиттэр уонна Чычымахха тоҕо эрэ өлөрбөккө манна сатыы таһааран таһаараннар эмиэ умса төннө анньаннар дүөдэ кытыытыгар өлөрбүттэр. Слепцов Афанасий Степанович диэн Охоноон диэн аатынан билэбит. Бу Күнээйи нэһилиэгэр эмиэ төрөөбүт киһи, Күнээйи нэһилиэгин ревкомун бэрэссэдээтэлэ. Бу маны бары билэрбит курдук Бэс Дьарааһын боевой диэн романыгар кинини өлөрбүттэрин хайдах курдук суруйбутун, киһи куйахата күүрэр гына бу киһини накаастаан өлөрбүттэрин суруйбутун бары ааҕан билэбит. Уонна этэппитим курдук Белолюбская Домна диэн, уонна Захаров Алексей Николаевич диэн бу Сокольников, Сокольников аймаҕын эмиэ манна аҕалан өлөртөөбүттэр эбит. Уонна андас бу акыйаҕа эрэ буолбакка, үөһэ хоту тыа дүөдэлэригэр киллэрэн эмиэ өлөртүүллэр эбит. Маны таһынан Ревком чилиэннэрэ, Ревком председателлэрэ диэн эмиэ онно нардомҥа хаайылла сытар дьоннор бааллар эбит. Бу кэмҥэ бары билэргэ курдук Сатараал диэн бу бандьыттар үрүҥнэр харса суох киһилэрэ бу дьону өлөрүүгэ кыттыбыт уонна ити Охоноону өлөрүүгэ хайдах курдук кини накаастаан өлөрбүтүн биһиги эмиэ бойобуой кинигэттэн билэбит. Чөркөөххө биһиэхэ Октябрьскай нэһилиэккэ үйэтитии үлэтэ ыытыллар, ол иһигэр гражданскай сэриигэ кыттыбыттар эмиэ. Ону биһиги быйыл бу күһүн Кыһыл дружина тэриллибитэ 100 сылынан үйэтитиигэ туох үлэ барарын уонна бу биһи нэһилиэккэ үйэтитии үлэтэ барар турарын туһунан Андрей Петрович Семенов биһиги баһылыкпыт билигин иһитиннэриэҕэ. Кылгастык кэпсээтэххэ, былырыыҥҥаттан аҕалаан бэйэм иллэрээ алтан баһылык буолбутум кэнниттэн уопсай бу биһиги искибиэрбит уруккутаттан, конечно, биһиги суохтарбыт, салалтабыт оҥорбуттарыттан сыл-хонук ааһан, эргэрэн, онно сөргүтүү үлэтин Ыытыыга диэн охсуйбут ол курдук былырыын биһиги Сириус компанияны кытта ИЖС ипотека нөҥүө стелла туруордубут. Ол стелла туруутугар биһиги нэһилиэк дьаһалтата 800 тыһыынчаны көрбүппүт. Онтон ити ветераннарбыт мөссүөнүн таас плиткаҕа тиһиигэ дьонно абытайдаах бэйэбит бу ветераннар оҕолоро, сиэннэрэ бары кыттыһан уопсайа 200-тэн тахха ветераммытыгар 160 плитканы ыйаан турабыт. Онно быйыл биһиги ППМИ диэн программаҕа кыттаммыт 2 мөлүйүөн курдук суумалаах гран ылбыппыт. Ол грамотынан биһиги дьэ бу туох баар гражданскай сэриибит памятниктарын хабан барытын тэҥҥэ күрүөлээн ону таһынан 6-3 квадратнай метрэ тротуарнай плитка тэлгэниэхтээх, ол ата хас биирдии памятникка киирэр плиткалаах буолуохтаах туспа уонна отуттан тахха лампа ыйаныахтаах. Онон оттон Арсалаан диэн тэрилтэ ылбыта, онон үлэлэрин саҕалаатылар, ото бүтэриэхтэрэ диэн эрэнэбит. Ону таһынан биһиги Полина Федоровна этэн ааспытын курдук, бу оҕоноон тыата диэн норуокка ааттанарынан бэйэтэ билигин оттон эмиэ мастара хатаннар, эмэҕирэннэр, олохонооммут тиит эмиэ сууллан турар. Ону биһиги толохтоох дьаһалтата бэйэбит кыһалҕа курдук ылынаммыт, күрүөлээн быйыл ити детсад таһыгар сытарата бары билэр буолуохтаахха турукка эмиэ кыайыы юбилейыгар турбут улахан стелла баар, эттэ миэтэрэлээх. Ону реставрацияламмыт күһүн биһиги ону аһыахтаахпыт диэн. Эп миэхэ кылгастык итинник. Ити курдук үйэтитии үлэтэ биһиги нэһилиэккэ бара турар. Холобура, биһиги бу нэһилиэккэ сессия көрөн үйэтитии үлэтигэр краеведтар боппуруос турараммыт, үйэтитии үлэтин былааннаабыппыт. Онно биһиги өбүгэлэрбит олорон ааспыт сирдэрин-уоттарын үйэтитиигэ Чөркөөх бастыы кинигэҕэ дьоннорбут, оҕонньотторбут сири-уоту билэр дьон тыыннаах эрдэхтэринэ хата барытын инспектэтэн ылбыппыт, онон Чөркөөх бастакы туомҥа киирбитэ. Ону билигин Бырдыырын Гаврил Гаврильевич салайааччылаах онно үлэлии сылдьар бөлөх сүрдээх улахан үлэни ыытан, билигин ити сирдэри хаҥаттан эмиэ киллэрэн электроннай варианын оҥорон. оҥорон улахан үлэни ыыттылар. Аны гражданскай сэрии диэн бөлөххө биһиги үлэлэһэ сылдьабыт, онно бу үйэтитии үлэтэ бара турара биллэр. Аны бу Аҕа дойду сэриитин кэмигэр үлэлээбит холкуостары үйэтитиигэ эмиэ комиссия үлэлии сылдьар. Ол манна бу аҕыйах кэминэн эмиэ уопсай биир мрамор туруоруох таас туруохтаах. Онно граждан Аҕа дойду сэриитин кэмигэр үлэлээбит холкуостар Сталин холкуос, Боевой холкуос, Молотов, Андреев холкуостар ааттара киириэхтээх. Биһиги Дмитрий Кононович сипсэппит, суорун омоллоон гражданскай сэриини олох тумнубатаҕа. Кини үөскээбит, улааппыт ханньаһыгар, сиккээччитигэр үрдээх элбэх киһини тутан бу гражданскай сэриигэ өлөрбүттэрэ. Аҥардас ахталларынан манна сүүрбэттэн тахса киһи бу сиккээччиттэн, ханньастан хаан тардыылаах дьоннор бу гражданскай сэриигэ өлөрүллүбүттэрэ диэн суруйаллар. Кини Охоноон диэн кэпсээни суруйбута гражданскай сэриигэ сыһыаннаах. Онон биһиги билигин Петр Васильевич Толстяков аатынан норуот театрын артыыстара толорууларыгар Охоноон диэнтэн быһа тардан көрдөрүү. Сехситтер! Сиң! Эһигинниктер! Быстан хаалбыт! Акаарыны миигин эрэ сиэххит! Онтон Саҥа үйэни тиискит хотуо суоҕа! Чэй, ытыҥ! Эһиги сиэбиккит, көлөһүммүн, сүлбүккүт тириибин! Аны иһиҥ, ыраас хааммын! Биһиги бу төрдүс тохтобулбутугар Суорун Омоллоон суруйбут Охоноон диэн кэпсээниттэн быһа тардыыны биһиги Петр Васильевич Толстяков аатынан норуот театрын эдэр артыыһа Афанасий Собакин толоруутугар көрдүбүт. Ити курдук биһиэхэ үйэтитии үлэтэ бара турар. Оннуттан биһиги Чөркөөх ыччата бу биһиги аҕа саастаах дьоннорбут урукку 100 сыл анараа өттүгэр Кыһыл дружина киирэн өлөллөрүн даҕаны кэрэйбэккэ сэриилэспит дьоммутун кэриэстээн хаһан баҕарар бу акыйа томторун, ытык томторун умнуохтаахпыт. Уонна биһиги ыччаттарбыт маны халхаан кэриэстии туруохтаахтар. Баҕайах хонугунан ити көрбүт охонооҥҥут ытыллыбыт тиитигин тиитин үйэтитии баран онно монумент туруохтаах. Баһыыбаларын салгыы бэһис тохтобулга барабыт.